Tyake, Thomas. 3h30 fek sonnen. Thomas i al laklas karate. I tape, i tir koudpwen. Thomas i transpire, i tou tranpe lo mat. Ler laklas i terminen, i pran son boutey. I tyek son telefonn e i pran larout. Toudenkou, en bis Tata i vini. Anbarke, Thomas. Thomas i tate, i napa kart bis. Thomas i ganny kit ater, lanmen lo latet. I konmans tar. Tyake, Thomas, tyake! I war Ted lo son bisiklet. Tyake, Thomas, tyake! I war Tant Zinet lo son moter. Tyake, Thomas, tyake! Me Tant Zinet napa ankor kasket. I war Msye Theophile dan son taksi. Tyake, Thomas, tyake! Me i plen avek touris. E Msye Toto i monte avek son gro trakter. Tyake, Thomas, tyake! Trakter i arete. Tyake, Thomas, tyake! Thomas i tyake. Tyak dan nou bis pour topik konversasyon la bomaten, zisteman, e zis parey sa pti video ki nou'n montre ou, ki demar nou topik konversasyon pour sa Merkredi bomaten la, ou pe rode kwa zisteman i parmi enn bann liv ki Ruben Lespoir in met asize, in ekri pour bann zanfan lekol primer, pli presizeman 6, e i annan ankor pe vini, mon konpran i annan 20 liv pour li fer, be ozordi bomaten nou pou ganny plis detay e lenformasyon ozordi. Alor, si pa nouvo isi, nou abitye akeyir li, bann pti vizit kourtwazi, me plito mon pou entrodwir son konpanny ki'n anmenn avek nou ozordi bomaten. Se Msye Kenny Bonnelame ki zwenn nou, premye fwa i zwenn nou ozordi dan Bonzour Sesel, ki Ruben in anmennen. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Pa tro mal. Fek sorti dan en flou. Ah, pa hantavirus, non? Hopefully, non. Hopefully, non. Akoz la hantavirus, konmsi pe fer en pe zafer la, konmsi. Sa ve dir ki direksyon ou vini? Sorti Anse aux Pins. Lannwit la, yer swar, mannyer in pase? En pti pe presyon. Premye fwa vin devan. Ah, ou pe dir mwan ou en pti pe eksite, eksite la bomaten la? En pti pe timid devan bann keksoz. Selman ou pe koze. Wi. En pti pe timid. Me Ruben in byen fer, sa ve dir, sirtou bann dimoun timid, in anmenn isi dan Bonzour Sesel, me selman la pou kapab tay nou, mon se sa, nou a koze apre, ou ava ale. Fini pri la. Ruben, konman ou ete? Ah, byen, mersi. Lannwit mannyer in pase? Korek, travay menm. Lev granmaten, met pare pour vini. In fini vin dan routin sa, non? Wi, wi, ler ou, kalite travay ki ou fer, ou bezwen, travay i kapab vin nenport ler li. Menm lenspirasyon pour ekrir osi i kapab vini dan nenport ler. A dir mon pou leve 1h bomaten, ou ganny de pti mo, ou pe al pran sa kreyon, ou pe al ekrir, Ruben. Si posib, ya ou fer. Si arive, ou bezwen fer. Ladan menm ou ti bann dimoun ki pli timid, ou vin anmenn la, i pa pe dir mon koumsa, en pti pe enkonfortab la bomaten. Me selman, sa ki gou, se ki ou pa enkonfortab pour fer louvraz ki Ruben in met devan ou pour fer, me selman i sa, akoz la ou'n vin en ilistrater dan sa bann liv ki Ruben in met ater. Ki mannyer sa kordinasyon in vini la, Ruben? OK, premyerman, zis pour met an konteks sa ki mon pe fer. Sa bann lide pour fer sa bann liv zistwar, mon pa ti ekri zistwar avan, mon ti for dan lapoezi. Me ler mon ti pe fer mon degre, nou ti ganny enn nou bann assignment ki nou ti annan pour fer, sete pour rod en liv e rod bann eleman ki pou kapab ed zanfan lir. Prezan ler mon ti pe fer sa travay, mon ti pe get dan bann bibliotek, be Angle i annan sitan en kantite. Angle i annan en kantite partou, menm Franse osi i annan en kantite resours. Me ler pour mon fer pour Kreol, mon ti war i limite. E aktyelman ti annan zis sa, ti annan sa Liz, Mimi ek Toby avan ki zot ti pe servi. Mon pa konnen si ou rapel lekol, Liz, Mimi, Toby. Apre, apre ti annan Ti Zan, Zan ek Lelou, sa mon rapel byen. Non, sa en lot, sa en zistwar spesifik li. Liz, Mimi, Toby ek, ti en progranm lektir li. E apre sa, in swiv par Alap, Aprann lir avek Papiyon. Sa osi in antre e li son bann travay ti en pe pli enteresan, pli modern, avek bokou kouler, bokou, zanfan ti vreman in kontan. Prezan mon dir, be, konmsi nou napa sa gran levantay kot, dizon, ou'n fer en zistwar dan laklas, prezan ler ou ariv dan lakour, paran i kapab ale rod en lot liv e siport sa ki sa zanfan in lir. Dizon, en zanfan pe aprann pes papa, en legzanp. Ler i al dan lakour, i napa en liv ki pe fer lo son P, ki pou kapab ranforsi sa ki pe fer. Se sanmenm sa, sa lide in vini. Sa mon pe koz ou plis ki 15 an sa, sa lide. Wi. Ya. Prezan ou ganny met ater la? Ya, plis ki 15 an. Prezan, mon'n konmans sa lide, mon dir, be mon pou fer enn parey mwan osi. Mon pou fer li avek tou son lankadreman. Prezan, ler mon'n apros Kenny, akoz mon konnen Kenny i annan talan lo desinen. I pa ti pe vreman met son talan devan, oubyen dimoun pa ti pe vreman konn li konpare avek bann lezot artis. So mon dir, si i annan en boug ki mon pou travay avek, mon pou travay avek Kenny pour li fer sa pour mwan. Alor, mon'n konmans avek premye zistwar ki mon ti vin avek, ti apel Degaze David. Sa mon pe koz ou, mon ti ankor, ya, mon ti ankor pe Leta, en, mon ti ankor pe etidye sa. E mon'n donn Kenny sa challenge pour li ilistre sa zistwar. E fer bann challenge, ou. Kenny in fer sa sanpyon, mon kapab dir, en. Akoz mon dir sa, akoz mon'n al plizyer landrwa avek mon liv mwan. Tou resaman, an Desanm, mon ti dan kolok Rodrig e mon ti pe fer prezantasyon lo sa travay mon pe fer. E tou bann dimoun ki'n war sa ilistrasyon pe dir mwan, be, boug la i en profesyonnel, ou konpran? Ler nou dir dimoun, i dir en profesyonnel. Savedir son kalite travay i bon. E menm bann lezot artis ki'n war sa ki i pe fer, pe dir, be, ilistrasyon i bon, savedir Kenny pe donn mwan travay de kalite e i realistik dan en sans osi. E anmenmtan, ler nou'n fer nou proze, ler fason ki nou'n diskite, mon anvi mon bann zistwar i reflekte en pe ozordi. Parey nou war dan tyake, i en mo ki nou servi, tyake. Langaz dan semen, langaz marmay, mon anvi nou melanz keksoz formel, anmenmtan keksoz ki zanfan i konnen, pour ki ler zanfan i lir, sa keksoz i vin enteresan pour li, e i pli kapab asimile. Ou war? Alor, mon'n met sa ater, i annan, parey mon pe dir, i annan 20 son ki mon'n targete, depi A ziska Z, e mon pe fer li par pti morso, depandan lo sipor ki mon gannyen finansyerman pour kapab prodwi liv. E pour le moman i annan sis, e la nou annan de ki'n fini ganny ilistre, e posibleman, si tou keksoz i al byen, bann sipor i antre, nou kapab fer lansman ankor de sa lannen. Kenny, ou pa zis timid pour vin devan kamera. E la nou aprann pour dir ou timid lo kote ilistre, be selman la ou annan sis la avek mwan ki, vwala, ou travay la. Tre bon, akoz en pti kou ler Ruben in apros ou pour fer sa ilistrasyon. OK, parey Ruben in dir, sa en pe letan pase, sa in konmanse sa, en. Sa ki tap lapousyer lo la. Mon ti konmans avek Degaze David. Konmansman, ler Ruben ti apros mwan, li ti pe dir mwan pour dir i annan en lide dan son latet. Toultan i annan lide li. Me selman mon kontan ki li fer fason pour fer son lide come to reality. E i motiv ou li. I war pour dir mon annan en, i dir mon annan en talan, mon pa pou dir mon annan, i dir mon annan en talan. Mon pa dir nanryen, mwan. Apre sa, i dir mwan koumsa fodre mon met sa talan ater. Tanzantan i ti pik mwan, parey ler pour fer bann cover pour son bann liv poem, bann keksoz koumsa. Me li, i ti anvi sa, i ti anvi mwan spesifikman fer sa pour li. Plizyer fwa, mon pou dir ou laverite, plizyer fwa mon dir, Ruben, letan pase, frer. Plito rod en lot dimoun, akoz ou pran retar. E pa ou profesyon sa selman, ilistrasyon? Non. It's a side gig, mon kapab dir. I en keksoz ki mon ti fer konman en pastan. Me selman akoz mon zwer, sa i parey mon frer. Nou'n grandi ansanm, manmi, nou'n grandi ansanm, e konmsi mon pa'n anvi let li down. E li in ensiste, zwer in ensiste pour dir mon fer sa, nou pou fini sa ansanm. Apre pli tar i a gete lekel. Si pou rod en lot dimoun pour lezot keksoz. Savedir ou'n war letan pour ou kapab war sa balans ant ou profesyon avek sa pti bout. Ti vreman difisil, honestly, Carol, akoz dan sa bann letan mon ganny de zanfan osi dan sa bann letan, lespas letan. Parenthood. Wi, parenthood in fer li en pe pli difisil ankor. Sirtou ler bann zanfan i ankor pti. La mon annan 3 an ankor la. Mon war mon bezwen invest as well pour mon kapab ed li pli vit, fer pli vit. Mon kapab envestir, mon aste mwan iPad pour mon kapab fer li kot mon arive mon fer. Menm Maurice mon ti pe fer. Wi. Wi. Konmsi, akoz mon war lide behind it and it makes sense. Nou annan en zanmi Australie, in grandi isi, epi in al reste Australie, i annan en zanfan. E nou happy ler i dir nou pour dir son zanfan pe aprann Kreol atraver de trwa bann liv ki Ruben in fer li kado. Me mon pe mazinen pour dir sa i pa pou zis benefisye zanfan ki isi. I annan paran petet deor ki anvi edik zot zanfan Kreol, bann Seselwa. Petet sa osi i ava en sans. E i annan dimoun etranze osi ki enterese ek nou lalang. Egzakteman. So, i kapab... Etranze i vin dan nou pei, zot lager pour aprann Kreol. Wi, zot kontan, zot, nou Kreol, akoz nou Kreol i vibrant, nou konpran. So, mwan aprezan, ler Ben in, nou dir li Ben, non? Ler Ben in challenge nou. Ah, Ben, en? Ler Ben in donn mwan sa challenge la, mon pran sa challenge serye, mon. Mon al lo YouTube, mon get bann ilistrasyon, akoz zanmen mon'n deza fer li oparavan. Mon bezwen fer en pe resers. E Ben i kapab dir ou, e ou kapab war, ou pou remarke ladiferans avek bann premye travay, and as it moves on, mon kontinyen la. Akoz mon pe konmans kapab konnen ki pou met ater, ki mannyer pou met ater, mon konmans konn rendering, ki mannyer pou zwe ek lalimyer, avek shadow, kwa ki ou bezwen, ki mannyer ou met en karakter in the focus of it. So, yeah. So, mon pou kontinyen, mon fer sa 20 liv, akoz mon konnen once nou fer sa 20 liv, mon pa konnen si petet pli tar i a ganny ankor keksoz. Mon ti pe ale pour mon dir, non, Ruben in dir annan 20, in ariv konbyen la, wit? Yeah, in ariv wit. Me selman nou plan pour dezyenm volim pe deza ganny met ater, ou konpran? Me selman sa ki mon kontan avek Kenny, se ki i pa pou donn ou en travay ki li menm li pa satisfe. Parey ler mon donn li liv, mon dir li ki mon le, se pa paz 1 ki mannyer mon pou. Me selman karakter ki mannyer li i fer son travay, mon pa enterfer. Li i deside ki mannyer li pou penn sa en karakter. Par egzanp, si mon dir, par egzanp, mon pran Esme, mon dir li, be mon ti a kontan en tifi tel, tel fason. Akoz nou bezwen mazin sosyete ozordi, ki kalite zanfan nou annan dan, lontan ler nou ti lekol, mon rapel, ti dir ou mari en tifi, bon, mari en tifi nwanr, son lenz i tou sal sal, madanm entel laba ki blan, i bezwen, i reste deryer gran lakaz. So nou penn tou kalite marmay. Dan nou lekol, nou marmay ki'n antre Endyen, ki'n antre Sinwa, ki'n antre, so nou bezwen montre diferan kalite karakter. Nou fer liv pour tou zanfan, nou fer liv pour tou zanfan, nou. E menm nou bezwen pran kont bann ki en pe, ki otreman kapab osi. Sa osi dan plan pour nou mazinen ki mannyer nou kapab entegre bann zanfan ki otreman kapab. E lide par deryer prodiksyon sa liv, se pour, konman en zouti pour ansenyan, en zouti edikasyonnel pour ansenyan, parey mon dir, pour ranforsi lektir. Si ou get sa bann liv, tou sa bann liv i baze lo en son spesifik. I baze lo en son spesifik. Nou annan A ziska Z, pour le moman nou annan E, nou annan de vwayel ki nou'n fini fer, E ek I. Apre la, restan bann konsonn, nou'n fer K, nou'n fer T, nou'n fer D, nou'n fer R, la nou ganny P ek V. OK, so, e nou'n fer konsonn ek vwayel pour ki ler ansenyan pe konmans ansenny, i pe konmans servi sa bann liv, marmay i kapab deza konmans blend konsonn ek vwayel ansanm. K, I, K, E. Mon kontan letan ou dir sa, letan ansenyan pe ale, savedir ou target se bann marmay primer la. Ya, mon target se bann marmay primer. Mon target se ki mon anvi ki zanfan, sa ki i pe aprann dan lekol, aprezan i pe ganny zouti adisyonnel pour li kapab kontinyen ranforsi sa ki i pe aprann. Par egzanp, annou pran en legzanp, ou dan en tim foutbol, ou pe train ou. Kot ou annan ou boul ou. Ou ale dan weekend, ou tap tape ek ou boul pour devlop ou skill ki sa pe montre ou lekol. So, i parey, ou annan ou lekol, ou annan ou, ou pe aprann ou liv, be dan lakour, paran i kapab aste ou liv. Akoz nou, dan nou sistenm, bann materyo edikasyonnel ki nou annan, i strikteman pour lekol. Annou get sa. Ou en liv matematik ki ou zanfan i servi dan dan primer, ou pa pou kapab al laboutik al aste, pour dir, be mwan, mon pou aste en kopi, mon pou asize ek mon zanfan, mon pou donn li sa sipor adisyonnel, i pa li. Me mwan, mon lide se ti pour fer li en lot fason. Sa liv ki pe ganny servi dan lekol, ou kapab fer li, ou kapab akse li dan magazen, e ou kapab deside pour ou donn ou zanfan sa liv ki zanfan i pe ganny a laporte sa resours, e i pe kapab servi li pour son benefis. E en lot lide parey nou pe dir, se ti pour dyaspora. Nou konnen pour dir i annan Seselwa partou otour lemonn, ki tanzantan zot anvi, petet en sitiasyon lavi in anmenn ou dan en lot pei, me selman ou anvi konekte avek ou zanfan pour li kontinyen aprann ou langaz, ou kiltir, e parfwa i pa aksesib sa bann liv dan bann bibliotek. Dan zot bibliotek. Me mwan, mon'n fer li sa pour ki nenport ki kapab ganny akse avek sa liv, parey dan Lostrali, en pe deor partou, Moris, i annan bann dimoun. Apre i annan bann lesanz vizit ki zanfan i vin Sesel, i vin vizit en kou, 2 mwan, 2, 3 mwan. Egzakteman. E mwan, mon lespri isi an gran, mon anvi ki en zour i vin en keksoz rezyonal, kot nou kapab fer li plirileng, kot nou kapab annan Kreol Seselwa, Kreol Morisyen, Kreol Rodrige, tousala. Sa liv in ganny tradwir. Menm Bray osi, mon pe mazin pli tar avek sipor si mon gannyen pour fer li. Wi. Akoz mwan, mon anvi ed sistenm ledikasyon, sirtou dan promosyon nou lalang maternel. Sa i toultan mon misyon depi ler mon'n pran lansennyman. E parey dan bann zimaz ki pe ganny montre la, ou pou war pour dir mon'n fer bokou, ler mon'n fer sa proze, mon pa'n zis pibliy liv mwan. Mon'n al dan bann lekol, mon'n pase, mon'n fer bann sesyon avek bann ansenyan pour prepar zot, ki mannyer pour resevwar sa liv, ki mannyer pour fer avek sa liv, ki travay zot kapab fer avek sa liv. Mon'n osi fer bann donasyon avek, mon rapel, 2 an pase, si mon pa tronpe, ansyen First Lady ti entrodwir son pti liv, Pti Kwen Liv dan Library Nasyonal. Mon ti donn en pe liv. Mon al, i fer, mon krwar, 2 an la, 2 an konsekitivman ki mon'n travay avek kot Fwaye Port Glaud. Kot mon ale kot zot ansanm avek Vilaz Prezidan, ansanm avek lekip library, kot ler zot annan bann aktivite, mon ale, mon rakont zanfan zistwar, mon fer sa avek, ti annan en group NGO osi ki ti fer mon vin lir zistwar avek zanfan. So mon ale, mon lir zistwar avek zanfan. So, prezan i gou ler ou al dan sa bann landrwa, manrmay i dir, nou annan sa dan laklas nou. Konmsi ou war dan zot figir, ou war sa lazwa. Prezan ou pe rakont zot, zot osi zot pe zwenn ansanm ek ou pe lir. So, sa i pour mwan i pli presye. Mon kontan tann ou bann i dir sa, Kenny, mon vin kot ou akoz ler ou pe gete dan tou paz, ler ou vire, i annan ou ilistrasyon ki ou mete akoz ou pe target manrmay primer. Ler mon pe gete selman groser lekritir osi, i pe zwe en rol akoz la, sa groser lekritir, si en zanfan pa pe kapab lir, then i annan en problenm. Selman dan tou paz ki mon pe vire, i annan ou bann ilistrasyon plis ou bann lobligasyon ki ou annan. Par egzanp, Ruben in fer ou lev 2 er bomaten, oubyen dormi zis 2 erdtan, zis pour kapab donn en prodiksyon. Non, non, non. Ben, i pa en diktater, li. Selman, wi, i kontan pouse. I kontan pouse. E parey in dir, mon pa bezwen let li down, mwan. Plizyer fwa, mon'n fer karakter, parti karakter, en sel karakter. Wi. Mon montre li enn, mon dir, "E, me i bon, ha?" I dir mwan, "Wi." 3 zour pli tar, mon montre li menm karakter, mon sanz lide. Mon pa anvi fer li. Oh, OK, ou ki sanze, ou pa tro enterfer konmsi. Non, akoz ou bezwen respekte li konman en artis. Ou konpran? Kenny pe dir ou i napa talan. Mwan, mon war i annan talan, mwan. Lezot dimoun ki war son travay, i realize i annan talan. So, mon kote se lekritir, li son kote se ilistrasyon. Ilistrasyon. So, li, i anmenn mon bann karakter vivan, li. Wi. Mwan, mon pe ekri, konmsi nou toulede la, akoz si mon napa li, mon bann liv pa vin osi vibran e vivan parey i ete. Li ki donn nesans mon bann karakter, li ki fer mon bann aksyon. Mon kapab dir li met koumsa, me selman li ki fer sa bann detay, li ki met son latous avek. E se sa ki mon pe rode mwan. Mon pe rod son ekspertiz pour fer sa latous. Me selman mon osi anvi mansyonnen ki mon annan en lot artis ki mon travay avek. E sa se Bartholomew Bibi. I pa posib pour li avek nou la bomaten. Me li osi en artis. ki kapab fer ilistrasyon, me selman vi ki mon ti pe travay avek sa travay ti pour Kenny, mon pa'n al kot li, me li i sa dimoun ki aranz mon bann, ki fer layout mon bann liv. So, i annan trwa letap, mon krwar zistwar, mon anmenn kot Kenny, Kenny i ilistre, apre mon anvoy kot Bart, li i aranze, i fer li, i donn mwan sa striktir pour li vin en liv, apre i al ver piblikasyon. So, Bart osi i annan en gran rol pour zwe, e parey mon ti pe dir ou pli boner, sa i en keksoz tre, tre enportan e enteresan, akoz bokou fwa nou dir, me ki zonm pe fer dan sosyete Sesel? Oli bann zonm? Me la nou la, trwa zonm, menm laz, pe fer keksoz, menm laz, menm laz, trwa papa ki pe esey fer keksoz pour nou bann zanfan, ki demen ler nou'n ale, nou'n kit nou lanprent dan nou pei, nou'n kontribye dan sosyete. E sanmenm sa ki nou pe rod plis sipor pour ki nou kapab fer bokou plis ankor. Bokou plis ankor. E zisteman, ankouraz bann papa, ankouraz bann zonm ki pe fer bann keksoz pozitiv. En lot pwen ankor, zot dir, annan dimoun dir, bann dimoun manmel, zot fimen. Be nou pe montre zot pour dir, dimoun ki sorti dan manmel, i annan bokou talan, nou annan bokou kapasite. E sa, nou bezwen fer resorti for pour tir sa bann tabou, bann stigma, bann keksoz ki dimoun i dir. Tou dimoun i annan son talan, abilite, e si ou donn dimoun loportinite, dimoun i ganny loportinite, dimoun i kapab prouve, montre ki kapab fer. E sa ki mon kontan, ki mon anvi demann ou ankor, Kenny, konmsi letan Ruben i donn ou sa, i donn ou son pasaz, son bann lekritir, prezan ou sa dimoun ki pou bezwen asiz avek. Ki mannyer ou ganny sa lenspirasyon la? Annou pran sa enn ki devan mon lanmen la, nou war son pti video, Tchake Thomas. E sa Thomas i met kreol byen menm. Konmsi letan nou pe get li konmsi pour al avek son bann lekritir, konmsi ki mannyer ou... Selman usually, parey ler Ruben i anvoy mwan sa ki i le la, i anvoy mwan en pti guideline ki i anvi lo sak paz. Me selman prezan parey i dir, prezan mon deside mon. Ki mannyer, parler mon sanze en pti pe. Mon pa egzakteman parey li in dir mwan, akoz parler mon war petet en aksyon, i pa pou montre byen sa ki li in dir mwan fer parey. So, mon tant pour aranze dan mon fason. Apre, mon bezwen dir pour dir mon enspire en bon pe par bann seri anime, mon. So, pour war mon bann karakter, i annan en pti pe sa bout anime, me selman mon pa anvi li konpletman ladan, akoz mon anvi met mon bout pour mwan. E ben osi, kontinyen stress lo son kreol. An menm tan, ou pe mazinen pour dir, pour zanfan sa. I pa le war, zanfan ki pe lir, zanfan ki pe regarde. Definitivman. E i anvi war miltikouler, mon kapab dir, pa zis ou pou war, akoz laplipar liv, honestly, mon pou dir, ou pou war dimoun lapo kler, lapo kler, lapo kler. E la parey ou pe war dan enn sa enn. Sa i zoli menm, selman sa enn, en? Wi. Mon fer zoli, mon sey fer zoli fiy Seselwa nwanr, en? Menm son non Vivienne i an kreol. Wi. Sa enn, sa enn ki la, la, mon dispit ek Ben en bon pe sa. Ah wi, zot in dispit tou la? Wi. Akoz in anvi montre lavil, e lavil ou bezwen reprezant li parey i ete. Ou pa kapab fer en keksoz ki manrmay pa pou kapab rekonnet. Akoz teacher petet i kapab dir, manrmay, be kote la? Si mon pa'n ilistre li parey sa landrwa, manrmay pa pou konnen. So mon war mon bezwen al lo en bon pe reference, gete pour en bon pe letan lo sa enn liv, pour mon kapab ganny sa bann landrwa parey zot ete. Me selman mon bezwen dir osi pour dir nou mank en bon pe reference lo Victoria, lo nou zil, en. Akoz mon, en bon pe portre en pe letan pase. I pa'n ganny dokimante, sa vedir? Oubyen i zis napa? Bon, ler mon pe fer research lo Google pour bann portre, i annan portre ki mon desinen. Apre, pli tar ler mon desann anvil, ou gete menm, mon dir, be, sa in sanze, a. So I have to go back. Sanz sa kouler. Sa enn deryer lorloz, sirtou la, konm la in absa lo la, be avan ti en lot fason. So, yeah, ou pou war pour dir, mon sey mon mye pour get sa bann zafer parey i ete. As it is. Pour miss pa zis lir sa zistwar, li. I kapab fer manrmay konn son pei as well. Sa bann background. Wi, me selman la lorloz osi pe al sanze ankor, so. La ankor la. In fini tro tar pour nou fer krwar, konmdir. Me la Vivienne, apre, i ava rearanz keksoz. Ruben, sa vedir, pour bann paran ki pe regard nou la bomaten, bann tonton, nyes, neve, kouzen, kouzin, kote zot kapab ganny akse avek sa bann liv? Mon mazinen i dan lekol, wi, me kote ankor? OK, liv, lide, sete pa pour fer en biznis avek liv. OK. Liv, mon bezwen dir, proze, mon pe ganny siporte par NACF, National Arts and Council Fund, special fund ki zot ti pe donnen pour bann artis. I ti pe donn, pa pour travay edikasyonnel, me pour travay kiltirel. Savedir dan mon bann travay, kwa ki'n fer mon proze ganny aksepte, se ki ler mon pe ekrir mon bann zistwar, i bezwen annan bann referans kiltirel ladan. E se sa ki parey Kenny pe dir ou, parey la lo Victoria. Vivienne dan Victoria. I pou reste la li. I pou 10 an, 10 an de la, zanfan pou kapab annan referans lo ki mannyer Victoria ti ete 2025, 2026. Ou konpran? E i annan osi bann zistwar, dan bann zistwar ki mon pe prodwir, i annan bann diferan eleman osi ladan ki pa zis konsern kiltirel, i konsern bann valer osi. Par egzanp, Esme, i annan pour fer avek en zannimo, se pour montre zanfan ki mannyer nou pran swen avek zannimo. E zannimo i en topik ki dan curriculum Kreol li. OK? So, i annan tou sa maryaz ki ou bezwen fer. Alor, mon travay ti plizoumwen en travay ki pou al pour lekol li. OK? So, sa fund ki mon, sa sponsorship ki mon gannyen, se pour pibliy liv. Savedir, mwan, mon fer tou lezot demars, mwan. Mon pey Kenny pour ilistre pour son travay, mon transportasyon, lezot kou, mon abzorbe. Dan ou pos konmsi, a? Wi. Aprezan, kot NACF, zot zis fer piblikasyon. Ou anmenn ou kotasyon, zot pibliy ou liv direk. Me selman bann lezot kou ou bezwen, so, i pa'n vreman pour mon fer en biznes, li, konmsi pour mon liv, mwan. Mwan, mon anvi liv i al plis ver dan lekol. Me selman, Minister Ledikasyon, i pran en pe liv ek mwan, i pran en pe. Zot i pran en pe. E sa larzan ki mon gannyen, mon kapab pey ilistrater, pey lot, pey bann fre. E mon pa'n vreman met dan en ta laboutik. Sel laboutik ki mon ti mete, se kot GMA Store Mont Fleuri avek, mon krwar, lot en store Anse aux Pins la, Anse aux Pins, wi. Zot met en pe. Dan sa laboutik i vann 150 roupi enn. Apre, li vin plizoumwen ek mwan, mon fer bann pti, ler i annan bann, mon fer bann pti package, se pa de pour 250 roupi, anler mon fer, si ou pran tou le kat, mon fer bann package. Ou ase fleksib konmsi. Wi, konmsi. Akoz mwan, mon lide se ti pour vann liv o pli bon marse posib, mwan. Si mon ti kapab vann li 25 roupi, 50 roupi, mon kapab. Me selman, pour le moman, i pa posib, akoz bann kou ki al avek. Ou konnen pour prodwir en liv, ou pa dan laboutik la, bann liv 400, 300 roupi. Nou pe ganny en liv kouler, E mon dir ou de plis sa lazer, lekritir, pour 150 roupi, pa pe fer bokou, pa pe fer profi aktyelman. E lide se ti pa pour fer profi, se ti pour anmenn resours ver zanfan, paran, ek, selman fransman dir ou, lo konmansman, mon ti pe fer en pe plis lavant, promosyon, me apre mon konsantre, mon pa napa bokou letan pour fer sa bann lavant ek promosyon. Petet pli tar avek bann piblik la, en pti pe bann ki mon pe gannyen la, sa pti airtime, i ava ed petet lezot dimoun i ava pran kontak. I ava pran kontak. Ya, so mon fer en pti pe promosyon lo mon paz Facebook, Mister Kreol. Ah, Mister Kreol, ou? Mon Mister Kreol, mon paz Facebook. Apre mon met kot GMA. E la mon pas en kou kot Chanterelle, zot in dir mon anmenn de trwa. So, posibleman, so, ou a kapab met de trwa. Ya, pri ki mon pe kap li, se 150 roupi. Pa le al pli bon, pa pli o ki sa, me selman, evantyelman, mon mazinen, ler nou'n ariv plis liv, mon pou, pri i ava fer desann anmezir ki ou pe ganny en pe reveni pour bann depans. Apre, osi, anmenmtan, met pare pour dezyenm volim. Ki pe vini. Mon anvi, i pa pou vin osito, akoz ou pe ganny sponsorship pour de liv par lannen. So, ou kapab mazinen depi 2012, non, depi 2022, si mon pa tronpe, ya, 2022, 24, ya. Nou pe pibliy par de, par de. Tou le lannen nou tir de, akoz NACF osi, i annan en pti bidze kourt, i pe ed tou artis. So, mon apresye sa pti zefor ki zot pe siport mwan, ki mon vreman apresye. E Minister Ledikasyon, fransman dir ou, anba ladministrasyon avan, zot ti pran en pe pour, en pe pour sak lekol. Petet zot osi zot annan serten bidze, konstrent bidze, me la, mon pa ankor ganny en konversasyon avek nouvo ladministrasyon Minister Ledikasyon. Mon pa konnen si zot pou siporte, si zot pou annan sa mwayen. Nou pa ankor ariv sa konversasyon, akoz mon pa ankor osi pibliy de nouvo. Me selman oparavan, i annan dan lekol kot, me selman in al plito dan library. Ok. Me mwan mon pa ti pas, mwan orizinalman pa sa mon ti pe, mwan mon ti anvi zot servi li konman en resours. I annan lekol ki pe servi, e parey mon'n dir ou, mon'n al dan bann lekol, ler mon'n al fer mon bann atelye la, mon'n donn zot serten bann pak bann liv. Akoz i annan bokou keksoz ankor ki pou vin avek li, i annan son bann gid ansenyan. E parey ou'n war sa video ki nou'n fer lo konmansman la. Sa, tou sa bann liv pou annan son video li. Sa mon ti ganny en grant avek SEBRU, avek Seychelles Breweries Foundation. E la mon le remersye zot osi pour siport artis. Lannen pase mon ti ganny sa grant, wi, avek zot foundation. E zot in ed mwan pour mon kapab fer sa travay kot ou bezwen met li konman en travay elektronik. Ou konnen, Minister Ledikasyon in dir la, i pe bouz ver nimerik. Nimerik, wi. So, sa i ava ed zanfan. Me selman sa i pa mon priyorite li. Akoz mon priyorite se donn zanfan sa gou liv. Pour zot lir. Pour zot lir, vir paz, atrap papye. Nou annan en gro batiman dan milye lavil ki en pli gro kado ki nou annan, mon krwar. E bokou zanfan i frekant li, bokou dimoun i frekant. E nou bezwen peple sa bibliotek avek liv kreol, e ki bann zanfan etranze i kapab vin asize, paran avek zanfan i kapab asize ansanm. E pour mwan sa i osi lide deryer. Sanmenm sa sa liv i larz koumsa li. Akoz en paran i kapab asize obor son zanfan, i kapab lir ansanm. An menm tan. E vwala, kot nou kontinyen nou konversasyon avek Kenny, avek Ruben, kot nou pe koz bann liv ki'n sorti, ki a la porte zanfan lekol primer. Alor, so ou kapab pas dan Bibliotek Nasyonal, ou kapab pas kot GMA, Mont Fleuri, Anse aux Pins, pour ou kapab aste, sinon dan bann lekol ki Ruben ki ti pe anvizaze fer, in kapab gannyen dan diferan kalite, nou'n met pti video, e nou pe mete an menm tan ki nou pe koze lo televizyon. Mon pe anvi al en kou sa enn, akoz Ruben in fer mon konpran keksoz, i pe servi bann let alfabe pour kapab fer en let. Nou pou al lo K nou, akoz sa i enteresan. Kosmar Karine. Mwan, ler mon war sa enn, Kosmar Karine, pour mwan, mon dir en liv zistwar. Apre, Ruben in fer mon konpran, letan mon pe get son bann zafer, son kosmar i K. Finalman, sa let K. Nou dir K oubyen K an kreol la? K nou dir. K. Me selman, i pa zis lo let li, i plito lo son. Lo son, son. E pli meyer fason pour ou kapab fer zanfan aprann en son, se par zistwar. Zistwar ki rakonte, i tann sa bann son repetitivman. E se sa lakle, sa liv zistwar i pa parey. Ler ou ekrir bann liv koumsa, ou pa konstri son zistwar parey nenport ki. Byensir, ou bezwen annan son konmansman, son finisyon, son problenm, etsetera. Tou ki dan striktir en zistwar. Me lakle, se ki pour kapab servi sa bann son repetitivman. Akoz sa ki pou tenir dan ou latet. Sanmenm sa ki Kosmar Karine, K, K. Ou bezwen zwe avek sa bann son, K, K, kosmar, kari, kouler, kaye. Prezan i annan son inisyal, lo konmansman, son milye avek son lafen. So, ou bezwen annan ou en varyete mo pour kapab zwe avek. Pour kapab zwe avek. E ou bezwen sey en fason ki sa bann mo i reste dan sa fraz ki, e ou pa kapab fer ou fraz tro long ki sa mo i perdi ladan. Perdi son sans. Sanmenm sa ou bezwen dir, se pa Karine ti'n kokiye anba kouvreli. Vwala. Karine ti'n kokiye anba, K, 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 K. Wi. Karine ti'n kokiye anba. Ou pa kapab dir Karine ti pe dormi anba son tapi. Ou bezwen rod bann mo kokiye. Prezan an menm tan, ler ou pe servi mo parey kokiye, i annan nouvo vokabiler dan zanfan. Bann mo ki zanfan pa abitye servi, me i aprann prezan la. Bann mo kreol, par egzanp, si ou pran Degaze David, en mo parey gadyak. Bann mo ki dan nou larises, me zanfan pa pe servi. Me nou anmenn sa bann mo. E se sa lesansyel. So, proze li, i annan plizyer dimansyon avek li. I larz li, i annan sa eleman kot paran zanfan, sa koneksyon. En papa pe asize avek son fiy, oubyen papa avek son garson, oubyen manman, an fanmir, nou pe asize, nou pe lir en liv, i anmenn lafanmir ansanm, i anmenn sa koneksyon paran zanfan, ok, nou pe aprann ansanm. I annan sa dimansyon dyaspora, kot bann dimoun ki an deor Sesel, i kapab reste konekte avek bann pei. Ah, men, Takamaka, ou apel, tou dimoun pe koz lo Takamaka. Nou fer Dan Tchake Thomas, ek sa, lo lapo sa liv, konmsi gete, i met sa Takamaka. Konmsi, vwala, nou konnen Repiblik Takamaka, vwala, konmsi nou met sa la. Nou met li an valer, nou met sa ki nou annan an valer. Konnen, ah, bann Takamaka, tou koze lo Takamaka. I ganny son liv. Nou pe koz lo Esme, nou pe koze ki mannyer pour okip en en lisyen, ki mannyer ou pou pran swen ek zannimo. Zannimo osi i form par nou kominote. Nou pa kapab tap zannimo oubyen maltret zannimo. I en ledikasyon. An menm tan, i annan bann valer, par egzanp, dan Annie ek, Annie ek Fourmi. Wi. Annie ek Fourmi, i kote Annie pe manze, kote i pe dormi. I en ledikasyon pour zanfan, valer, ou pa kapab manz lo lili, ou pa kapab manz dan lasanm, ou pa kapab manze kote ou dormi. I annan bann lezot keksoz, bann lezot pti keksoz par deryer sa bann zistwar ki nou osi pe anmennen. Se sa ki nou anmenn li en lot dimansyon pli edikasyonnel, i pa zis sa zistwar. Bokou dimoun ler in gete, dir, "Bann pti, zoli pti liv, zoli pti desen." Me i bokou plis ki sa. I annan sa eleman fonetik ki ladan, ki son lektir, i annan sa eleman lafanmir, i annan bann keksoz ki pase dan lavi toulezour. Par egzanp, sa enn, Redi Robert. Redi Robert, li, Rasta pe dormi lo son rado. Ou konpran? So, nou pe met bann sitiasyon ki lontan ou pa ti pou war en liv, en boug ek en Rasta ladan. Wi, wi. Ou konpran? So, nou pe met sa bann eleman. E sa pti garson in fer keksoz li. In vol rado sa Rasta. Prezan, dan finisyon, Rasta i dir, be, lensten dimoun konmela ler zanfan i fer keksoz, se bate. Wi. A, mon a donn li ler. Rasta i dir non, i ava aprann son leson. So, akfer roten, ou bezwen aprann respe. Pa neseserman roten ki montre respe. So, i annan tou sa valer ki, e parey ladan, Robert li, in fer parey Rambo. Ou konnen sa, petet bann manrmay pa konnen zistwar fim Rambo. Ler nou pe grandi, nou pe mazin Rambo. Konmsi kan ou pou fer sa bann ilistrasyon koumsa, ou konmsi. Rambo, i met son, avan i al lager, i met son riban rouz la. Sa en pti gou pou fer. Kenny ti pti gou pou fer sa, akoz konmsi ou ti Sa enn, mon ti santi mon pli free, de fason pour mon fer li komik, comical. Parey ler in ganny tape avek sa baton, sa rakor rouz. Pa konnen kot Ruben in war rakor rouz, mon. Me mwan mon'n fer en rakor rouz. Wi, me finalman, fer rakor rouz, konmsi, konpran? In tap li dan son figir. Figir in rouz, apre i al kot Rasta, Rasta i forgive li. Konmsi, yeah. Enteresan, ou pe gete. E dan sa enn ki la, sa paz konmsi ou a dir in tous mwan en pti gin dan Annie ek Fourmi, mon pa konnen si akoz in dir piman kabri, i dir papa pe manz son satini piman kabri, so sa ilistrasyon. Ya, papa. Ilistrasyon papa, sa ki ou ti anvi konmsi. Koumsa, akoz dan Sesel, napa dimoun ki, pa tou dimoun ki annan six pack, tou dimoun i meg, oubyen tou dimoun, i annan diferan kalite dimoun dan nou, papa ler in ariv en laz, ou ganny en pti vant, i normal. E se sa ki nou anvi fer. Ler zanfan i ganny prezante avek sa desen, se sa, zot riye. Se sa bout komik osi ki enportan. Sa komik ki anmenn sa lentere. Prezan i fer zot poz kestyon. E, get sa vant. Akoz papa i, me papa i kontan manz. Prezan ou demande, satini piman kabri i egziste? Imazinasyon, zanfan i diskite. Me dan lakour nou pa fer sa, nou met piman kabri dan satini. Prezan i fer, me papa, akoz son vant i gro li, ki i fer? Ou konpran? So, ler ansenyan pe fer sa bann keksoz avek zanfan la, i anmenn kiryozite, i anmenn kestyonnman, i anmenn kreativite. E zanfan i, demen, petet i ava annan en zanfan ki ava enspire pour fer sa travay ki mwan mon'n fer. E i osi ava anmenn son prop kreativite ladan. I pa vedir ki ler nou pe ilistre oubyen nou pe fer keksoz, nou bezwen tenir bann norm ki annan, fodre, parey lontan nou ti aprann Cendrillon, Prince, se byen. Me i annan diferan kalite, nou bezwen fer li. Nou bezwen fer li en pti pe komik, wi, anmenn li komik. Dan lentere, otantisite otan ki posib. Pa en keksoz ki zis nou pou fer li zoli, me en keksoz ki reflekte dimoun, nou kiltir, nou menm, e devlop limazinasyon e kreativite zanfan osi. E i annan bann dimoun osi ki zisteman pe text, si ou fek zwenn nou, Ruben i dir, dan Bibliotek Nasyonal ou kapab gannyen, dan GMA Mont Fleuri, e osi Anse aux Pins ou a kapab al aste. I dir, sa i dir, Carol, sa ki Ruben in vin avek sa liv, i en bon lide. Felisitasyon pour li avek son pti zanmi, son ilistrater, i dir bonzour. OK, sa enn i napa nanryen pour fer avek nou topik konversasyon. E apre, i annan sa enn ki dir, Zot, sa pti lavantir Thomas in byen fer riye e byen enteresan, mon mazinen zot in vwar sa pti video ki'n pase. Manrmay pou kontan. Mwan mon kontan, manrmay pou kontan, la mon vin manrmay primer, letan mon pe get tousala, avek son bann desen, dan parey Youben in eksplike la, i pa zis ouver liv, ou lir en zistwar, i annan ta zafer, son bann eleman ki vin ladan. Apre, i annan enn ki dir felisitasyon, ankor bann konpliman, zot toulede, ki pe antre sorti kot bann paran. E la ki annan zot pou fer prezan, zot zis pas dan laboutik GMA, toulede GMA, pran zot kopi. Sinon, dan bibliotek, zot kapab asize, vir paz. Sinon, zot kapab ganny akse avek lekol, paran osi aste sa bann liv asize, i annan en pti reading time, reading corner dan sak lakour, mon mazinen, ki paran i kapab asize avek zot zanfan, enn par zour omwen. I annan bann lekritir ase bel ladan, vreman lizib e bann mo ki vreman fasil, senp. Vwala, ou met li dan kreol senp. Ya, se sa lide, se sa lide ki mon pe dir. Par egzanp, en paran i sorti travay, i fatige, i pe kwi manze, me ou zanfan i kapab pe asize, pe lir en liv osi, ou pe donn li lanmen, anmenmtan zot pe annan sa, "Manman, ki savedir kokiye?" En pti konversasyon i deroule la. Konmsi sa kiltir li ti lontan ti la dan nou sosyete, nou, en. In la en pwen bon pe letan. Nou grandi par rakont zistwar avan ler televizyon, avan ler lezot keksoz. Dimoun i a dir ou lontan ti ekout zistwar lo radyo, menm zistwar otour Lalin Kler, Soungoula, Soungoula, et cetera. Me nou, ti enn ki dimoun ti look forward. Me nou bezwen, mon le, parey mon dir ou, mon ti kontan lir liv. Liv i ou zanmi dan en sans. E fransman dir ou, mon ler mon al dan bann lekol, zanfan i kontan sa bann liv ki mon vin avek, en. Pa ki mon pe ponp mon lekor, me selman, selman zanfan i kontan. Zanfan apre, mon al La Digue, mon al Praslin, mon al dan bann lekol, zanfan i kontan. Zanfan i kontan, ler zot dir, konmsi, e i demann, mon pa konnen lekel ki pou en push. Ya, mon ti a kontan, si i annan en sponsor, en lakonpannyen, ou ki ti a kontan ed Minister Ledikasyon, petet, pou pran en pe liv, akoz i annan ki mon annan en bon pe ek mwan, ok, me i annan ki mon napa bokou, parey Degaze David la, bann premye, sa ti al vitman, sa ti al vitman menm, sirtou La Digue, zot ti aste bokou. E parey mon dir, pour mwan, mon anvi ki liv i vin pli aksesib posib. So, si en lakonpannyen i kapab pran en pe, i annan bann diskisyon avek serten lakonpannyen, zot in dir ou, zot a gete, me selman apre mwan osi mon pa'n al, ou pa'n al konnen, akoz mwan mon dan kreativ, mwan mon pa businessman, mwan mon pa dan marketing, mwan mon kreativ, ekrir, prodwi. Ou konpran? Prezan, petet mon negliz en pti pe, petet si mon ti fer en pti pe plis marketing, mon ti pou ganny en pti pe plis roupi. Me pour mwan, lobzektif, se ti pa zis. Nou tou nou konn bann konman sa poet. Vwala. La ozordi, i pe ekrir zistwar, i annan son ilistrater ki in redi en kou, in tir li dan son comfort zone laba, tousala i bann keksoz, me selman, vwala, a la porte, ozordi la, i annan sis, mon pou dir wit, mwan. La, i koumsa. Nou dir wit liv ki deza la, a la porte, i annan 20 pour li fer. Ou pa konnen avek ou pti OLED, kekfwa lannen prosenn avek ankor 20 deor, you never know. Alor, se nou ki pe tap lapousyer la. Ya, e mon le zis dir pour dir, sa travay ki la, i ti fer mon ganny nominen pour en pri literer UNESCO. Me selman mon ti pas premye round, mon pa'n pas lezot round. Zisteman akoz pour zot, zot pa pe war sa gran lenpak partou. Me si nou kontinyelman met liv a la porte, plis dimoun i akse li, petet en zour, en Seselwa i ava ganny en pri literer UNESCO. Me selman, i pou vini avek letan, si nou pou koze, nou pou koze ziska demen bomaten, nou kontan koze, nou. Bon, si mon pe arete, mon pa le arete menm, me selman, ki mon pou dir, Ruben avek Kenny, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan la bomaten, pour nou fer konnen piblik an zeneral, osi byen ki bann lekol, bann zanfan, pour dir i annan sa bann liv ki'n sorti a zot porte, pran zot letan, reading corner dan lakour, i annan letan, letan zot fini zot pti homework, pas dan sa bann liv, tre lizib, parey mon dir, lekritir byen gro, annefe, pour zot kapab pas ladan, pour plis laprantisaz osi, dan lot fason. Kenny, bokou mersi. Mersi, Carol. Kanmenm, ou travay an sekre ozordi, nou konnen lekel ki pa'n deryer sa bann pti portre dan sa bann liv, bann in anmenn li. La pa pou timid ankor la, mon krwar, non? Non, non. I ti pe menm esey antrenn mwan dan fer animasyon pour sa bann liv. Ou ava ale la prezan. Mon krwar i en bon lide, selman. Me sanmenm. Ruben, osi parey. En pe letan nou pe koze, nou. Wi, wi, mon ti a zis remersye de trwa dimoun, mon ti a remersye NACF pour zot sipor, Minister Ledikasyon osi pour siport mwan dan lepase. E tou mon bann koleg, tou dimoun ki'n donn mwan lankourazman, sa osi i ede pour ou ganny sa determinasyon. Mon ti a kontan remersye tou bann dimoun ki pe, e mon pou kit mon, zot kapab kontakte mwan, e mon kapab aranz zot ek en pti package, so, bann dimoun ki pe rod liv osi, si zot pa pe gannyen. En pti 200 ou pou ganny keksoz. Kontakte Ruben. Zisteman, Kenny agree, li segonde. Ou ganny en pti keksoz, si ou annan 200 roupi, ou kapab ganny de, you never know. Kan ou fer en pti keksoz lapros, i toultan enportan. Bokou mersi. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon.